Sayğılı vatandaşlar, ürmetli dindaşlarım! Qırım musulmanları Hayriye fondu adından epiñizge teşekkür bildirmege isteymiz. Lâqayt qalmağanıñız içün, zor vaziyette olğan vatandaşlarımızğa, dindaşlarımızğa, qorantalarımızğa yardım qolunı uzatqanıñız içün büyükten-büyük teşekkür etemiz. İlim yolunda olğan qardaşlarımızğa, mektepte oquğan, medreselerde oquğan, ilim yolunda olğan talebelerimizge, küçüklerimizge ayrı bir diqqat ayırğanıñız içün kene bir kere teşekkür etem. Çünki ilim yolunda olmaq, Allah'ın yolunda olmaq demektir. Alla Teala bizlerge ilim yoluna çıqqan er kesge, demek, cennet yolunı bağışlay, söz bere, vade ete. Onıñ içün oquv yurtunda oquğan kim barsa, oña yardımcı olmaq, Allah'ın yoluna kirmek demektir, Allah'ın o büyük vergen bahşışına ortaq olmaq demektir. Birlikte rahmet vardır, birlikte küç vardır. Alla Teala cümlemizge yardımcı olsun. Allahu Teala bu güzel hayır işlerde er daim iştirak etip, hayırlı proyektlerde iştirak etmege bizge nasip eylesin. Alla Teala sevaptan mahrum qaldırmasın. Qırım musulmanlarınıñ hayriye fondu olaraq elimizden kelgen yardımnı yapmağa tırışamız. Keliñiz, qol tutuñız, lâqayt qalmañız, bu güzel ve sevaplı işlerde ortaqlaşa, güzel işler becereyik. Allah epiñizden razı olsun.